85 шықәса ирылагӡан аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи адраматургцәеи афотоҭыхҩы иблақәа рыла ҳәа азуҳәар алшоит иахьа Аҟәа иаартыз ацәыргақәҵа. Урҭ рҟны иубоит ҳмилаҭтә литературеи апоезиеи рырҿиаҩцәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Афотосахьақәа зегьы ирымоуп рхатәы ҭоурых. Ҿырԥшыс иаагозар, араҟа дубоит Твардовски, Ҷлоу ақыҭан Баграт Шьынқәба иҩнаҭаҿы. Аус иуан, нас дамырхит. Ианамырха, дышиашоу Ҷлоу днеит. Ҷлоу днеит, иԥҳәыси иареи мызкы иҟан уа. Ишьапы хтны дныҟәон. Нас аибашьцәа усҟан ирацәаны, еибашьуаз ирацәаны иҟан. Ианраҳа, есқьынагьы иаауан, дрыдтәалон, зегь аниҵон. Иахьеибашьуаз, Курская дуга, Берлин, егьи, зегь ианҵо, ианҵо, убра дшыҟаз, ҵаҟа дынхон Адлеибак Самсон ҳәа. Уи Дикая дивизиа деибашьуан. Убри ианиаҳа, Дикая дивизиа даан, дидтәалан, убригь зегь ианиҵеит. Ари афотосахьаҟны дубоит Фазиль Искандер иҩызцәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыгәҭаны Џьгьарда ақыҭан. Афотоҭыхымҭа аҵакы дуӡӡоуп даара. Ираҭыхуп Фазиль Искандер ииубилеи амшқәа ирықәыршәаны. Раԥхьа ари аиубилеи мҩаԥысит Аҟәа ақалақь аҿы. Москва инаркны асасцәа рацәаҩны иаҭааит. Ашьҭахь иара дахьиз ақыҭа Џьгьарда убрахь имҩахыҵит асасцәагьы аԥшәмацәагьы. Ари ацәыргақәҵа аартра аԥшьнагеит, иагьеиҿнакааит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара аҭӡаҿы икнаҳаз афотосахьақәа зегьы дрыхәаԥшны ибеит. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭа аԥҵан 1993 шықәсазы. Раԥхьаӡатәи уи хантәаҩыс даман Самсон Иаков-иԥа Ҷанба. Адырҩашықәсаны Москва имҩаԥысит раԥхьаӡатәи СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аизара ду. Аԥсны дахаҭарнакны уи далахәын Самсон Ҷанба. 85 шықәса ирылагӡан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анысит имариамыз, аха ақәҿиарақәагьы зцыз амҩа. Убри атәы рҳәон иқәгылан ицәажәоз. Арҭ асахьақәа, афотосахьақәа, афотоҭыхымҭақәа икыду иаҳдырбеит ҳашәҟәыҩҩцәа знысыз амҩа шаҟа ихьанҭаз арепрессиақәа раамҭа. Ахамышҭыхә ианҭагылаз ҳажәлар, згәы камҳакәа, збызшәа еиқәзырхаз, зҭоурых еиқәзырхаз, зкультура еиқәзырхаз рхаҿсахьақәа роуп иахьа абра ицәырго. Ҳара иҳамоуп ашәҟәыҩҩцәа, урҭ рҩымҭақәа мышкызны ишахәҭоу атәым бызшәақәа рахь ианеиҭагахалак, ахааназ ҳахьӡ шьҭызхша, ҳӡы рызгаша. Урҭ рсахьақәа лаша-лашо абра икыдуп. Ԥыҭҩык рыԥсқәа ҭаны ишҳалагыламгьы, урҭ ҳлитературазы убриаҟара ҟарҵахьеит, абиԥара цыԥхьаӡа уаҵәы игылоу аҿар дара рыхьӡқәа иреигәырӷьаны ирҳәалоит. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 85 шықәса ахыҵра иазкыз ацәыргақәҵа иаҭаарц рылшоит изҭаху зегьы. Ҳаԥхьаҟа хықәкыс ирымоуп афотосахьақәа еидызкыло альбом аҭыжьра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.